An dúirtí tú ann mé le siobhán bheith gearalt. Caibidil a hain. Ba bhain liomsa dul ag scátáil ring scátála sa róisín. Bé an ring scátála ag teacht I mí na nullig sa mana. Má bhíonn tú go maith licí mé ann thu. Nuair a bhí an ring scátála tagtha, cheannaigh mama rá hicéid. Tá an ring scátála tagtha siise le róisín, tuairtí dada ann thu dé saithrin. Ba ada le róisín go dtiocfach an saithrin. Is fada liom go dtiocfaí an saithrin. Glé róisín léamh. Tá an ring scátála tagtha siise leis. Tá ticéad feite ag mana dom féin agus de dheadaigh. Nach íomhing dit sa léamh. Ní raibh mise ring scátála riamh. Béidir go dúirtí dadó ann mé sa léamh leis féin, nuair a leag sé uí an fón. Gléithí mé